Jadi dugaan kami sementara tentang kejadian burung pipit yang jatuh di sekitaran Banjarpering, yang pertama adalah Banjarpering Gianyar. Yang pertama adalah karena kondisi alam yang mengakibatkan burung-burung itu mati mendadak. Kondisi alam, dan ini adalah hujan yang cukup deras di sekitaran Kabupaten Gianyar kemarin, sehingga mengakibatkan burung-burung itu terjatuh. Itu yang pertama, dugaan ini baru semua dugaan. Yang kedua, dugaan kami adalah burung tersebut keracunan pestisida terhadap perlakuan kepada tanaman padi yang ada di sekitar Banjarpering tersebut. Sehingga